Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Savitakkasavicarā dhammo, savitakkasavicāro assa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārā dhammo, vitakkavicāramatassa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu vitakkassa hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicārā dhammo, vitakkavicārassa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārahetu katattā rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārā dhammo, savitakkasavicārassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārā dhammo, vitakkavicāramatassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu vitakkassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārahetu vitakkassa katattā ca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārā dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramatassa ca dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārā dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramatassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa hetuppattiyā paccayo. Savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkasavicārahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca katattā ca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Avitakkavicāramato dhammo, avitakkavicāramatassa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Avitakkavicāramatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppattiyā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vitakkavicāramatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetuppattiyā paccayo. Avitakkavicāramato dhammo, avitakkavicārassa dhammassa hetuppattiyā paccayo. Avitakkavicāramatahetu vicārassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuppattiyā paccayo. Vuttho cattākhaṇe vitakkavicāramattahetu vicāro sahagatā ca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Avitakkavicāramattā dhammā vitakkavicāramattassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa hetupaccayenā paccayo. Avitakkavicāramattahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Vuttho cattākhaṇe vitakkavicāramattahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca ghatattā ca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Avitakkavicārā dhammā vitakkavicārassa dhammassa hetupaccayenā paccayo. Avitakkavicārahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Vuttho cattākhaṇe vitakkavicārahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ hetupaccayenā paccayo. Savitakkasavicārā dhammā savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe saciṇṇāni paccavekkhati. Savitakkasavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhati. Āreyapi te kilesā paccavekkhanti, vekkhampi te kilesā paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilesā jānanti. Savitakkasavicāre khandhā nicca tathāgatānattā vipassanti. Assādento abhinandanti. Taṃ labbhate kho uppajjato appadomanasaṃ uppajjati. Savitakkasavicāre khandhā labbhā savitakkasavicārā khandhā uppajjanti. Savitakkasavicārā dhammā vitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Taṃ labbhā vitakkā uppajjati. Pubbe saciṇṇāni paccavekkhati. Savitakkasavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā taṃ paccavekkhati. Taṃ labbhā vitakkā uppajjati. Āreyapi te kilesā paccavekkhanti, vekkhampi te kilesā paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilesā jānanti. Savitakkasavicāre khandhā nicca tathāgatānattā vipassanti. Assādento abhinandanti. Taṃ labbhā vitakkā uppajjati. Savitakkasavicāre khandhā labbhā vitakkā uppajjati. Savitakkasavicārā dhammā vitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Cittapariyāyatane savitakkasavicārā cittasamāgī sacittaṃ janeti. Savitakkasavicārā khandhā cittapariyāyanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa netaṃsañāṇassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Savitakkasavicāre khandhā labbhā vitakkavicārā khandhā uppajjanti. Savitakkasavicārā dhammā savitakkasavicārassa ca vitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Taṃ labbhā savitakkasavicārā khandhā ca vitakkā ca uppajjanti. Pubbe saciṇṇāni paccavekkhati. Savitakkasavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhati. Taṃ labbhā savitakkasavicārā khandhā ca vitakkā ca uppajjanti. ရော Yepi te kilesā paccavekkhantā, vekkhampi te kilesā paccavekkhantā, pubbe samudāciṇṇe kilesā ciṇṇanti. Savitakkasavirāgaṭṭhāne ca tathāgatānaṃ tathā vippassantaṃ āsādentu abhinandantaṃ. Taṃ ārabbha savitakkasavirāgaṭṭhā ca vitakkā ca uppajjanti. Savitakkasavirāgaṭṭhā ārabbha savitakkasavicāragaṭṭhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāramattā dhammā, vitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhatā, taṃ ārabbha vitakkā uppajjati. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca nicca tathāgatā na tattha vippassanti āsādentu abhinandantaṃ, taṃ ārabbha vitakkā uppajjati. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca ārabbha vitakkā uppajjati. Avitakkavicāramattā dhammā savitakkasavīrassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhanti. Taṃ ārabbha savitakkasavicāragaṭṭhā uppajjanti. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca nicca tathāgatā na tattha vippassanti āsādentu abhinandantaṃ. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, paṭomanassaṃ uppajjati. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicāragaṭṭhā uppajjanti. Avitakkavicāramattā dhammā avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cittapariyāyatane avitakkavicāramattā cittasamāgissa cittaṃ janeti. Avitakkavicāramattā khandhā cittapariyāyatanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca ārabbha vitakkavicāragaṭṭhā uppajjanti. Avitakkavicāramattā dhammā savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramattā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhanti. Taṃ ārabbha savitakkasavīragaṭṭhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca nicca tathāgatā na tattha vippassanti āsādentu abhinandanti. Taṃ ārabbha savitakkasavicāragaṭṭhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāramatte khandhā ca vitakkañca ārabbha savitakkasavicāragaṭṭhā ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicārā dhammā vitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ vitakkavicārassa maggassa phalassa vicārassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya saddaṭṭhāya saddaṃ suṇāti. Cittapariyāyatane vitakkavicārā cittasamāgissa cittaṃ janeti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassabbā ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassabbā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāragaṭṭhā dvividhañāṇassa cittapariyāyatanassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāre khandhā ca vicārañca ārabbha vitakkavicāragaṭṭhā uppajjanti. Vitakkavicāradhammo savitakka savicāro sadhammo sārammaṇappattinappattiyo. Araya vitakkavicārajjhene vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhanto taṃ ārabbha savitakka savicārakkhandhe uppajjanto. Araya nibbānaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ katarabhusa vatena sasavitakka savicārassa maggassa phalassa vajjanīyārammaṇappattinappattiyo. Cakkhuṃ niccaṃ tathāgatānaṃ tato vipassito assādito abhinandito taṃ ārabbha rāgo uppajjato paṭhamassaṃ uppajjato saddaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vathaṃ. Vitakkavicāre khandhe ca vicārañca niccaṃ tathāgatānaṃ tato vipassito assādito abhinandito taṃ ārabbha rāgo uppajjato paṭhamassaṃ uppajjato. Vitakkavicāre khandhe ca vicārañca ārabbha savitakka savicārakkhandhe uppajjanto. Vitakkavicāradhammo vitakkavicārammato sadhammo sārammaṇappattinappattiyo. Araya vitakkavicārajjhene vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhanto taṃ ārabbha vitakka uppajjato. Araya nibbānaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ vitakkavicārammatassa maggassa phalassa vitakkassa ca ārammaṇappattinappattiyo. Cakkhuṃ niccaṃ tathāgatānaṃ tato pavatthaṃ. Vitakkavicāre khandhe ca vicārañca niccaṃ tathāgatānaṃ tato vipassito assādito abhinandito taṃ ārabbha vitakka uppajjato. Vitakkavicāre khandhe ca vicārañca ārabbha vitakka uppajjato. Vitakkavicāradhammo vitakkavicārammatassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa ārammaṇappattinappattiyo. Nibbānaṃ vitakkavicārammatassa maggassa phalassa vicārassa ca ārammaṇappattinappattiyo. Vitakkavicāradhammo savitakka savicārassa ca vitakkavicārammatassa ca dhammassa ārammaṇappattinappattiyo. Araya vitakkavicārajjhene vuṭṭhahitvā maggaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ vuṭṭhahitvā phalaṃ paccavekkhanto taṃ ārabbha savitakka savicārakkhandhe ca vitakka ca uppajjanto. Araya nibbānaṃ paccavekkhanto nibbānaṃ katarabhusa vitakkassa ca vatena savitakkassa ca savitakka savicārassa maggassa vitakkassa ca savitakka savicārassa phalassa vitakkassa ca āvajjanīyavitakkassa ca ārammaṇappattinappattiyo. Cakkhuṃ niccaṃ tathāgatānaṃ tato vipassito assādito abhinandito taṃ ārabbha savitakka savicārakkhandhe ca vitakka ca uppajjanto saddaṃ phoṭṭhabbaṃ vathaṃ. Avitakkavicāre khandhe ca vicārañca niccaṃ tathāgatānaṃ tato vipassito assādito abhinandito taṃ ārabbha savitakka savicārakkhandhe ca vitakka ca uppajjanto. Vitakkavicārammato ca vitakkavicāro ca dhammā savitakka savicārassa dhammassa ārammaṇappattinappattiyo. Vitakkavicārammate khandhe ca vicārañca ārabbha savitakka savicārakkhandhe uppajjanto. Vitakkavicārammato ca vitakkavicāro ca dhammā avitakkavicārammatassa dhammassa ārammaṇappattinappattiyo. Avitakkavicārammate khandhe ca vicārañca ārabbha vitakka uppajjato. Avitakkavicārammato ca vitakkavicāro ca dhammā avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇappattinappattiyo. Avittakkavicaramodakaṭṭhe ca vicāraccetāparo yaññena ca pubbenivāsānussati ñeññena ca yathākammūpakaññena ca anāgataṃ ca ñeññena ca ārammaṇapaccayena. Avitakkavicāramodakaṭṭhe ca vicārañcārabha vitakkavicārakhandhe uppajjanti. Avitakkavicāramodā ca vitakkavicārā ca dhammā savitakkā savicārassa ca vitakkavicāramodassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Avitakkavicāramodakaṭṭhe ca vicārañcārabha savitakkā savicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Savitakkā savicārā ca vitakkavicāramodā ca dhammā savitakkā savicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkā savicārakhandhe ca vitakkañcārabha savitakkā savicārakhandhe uppajjanti. Savitakkā savicārā ca vitakkavicāramodā ca dhammā avitakkavicāramodassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkā savicārakhandhe ca vitakkañcārabha vitakkā uppajjati. Savitakkā savicārā ca vitakkavicāramodā ca dhammā avitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkā savicārakhandhe ca vitakkā ca cetāparo yaññena ca pubbenivāsānussati ñeññena ca yathākammūpakaññena ca anāgataṃ ca ñeññena ca ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkā savicārakhandhe ca vitakkañcārabha vitakkavicārakhandhe uppajjanti. Savitakkā savicārā ca vitakkavicāramodā ca dhammā savitakkā savicārassa ca vitakkavicāramodassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Savitakkā savicārakhandhe ca vitakkañcārabha savitakkā savicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Savitakkā savicāro dhammo savitakkā savicārassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saccetādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ tattavasallaṃ samādayetvā upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā paccavekkhati. Pubbe sacchikaraṇīyāni kāraṃ katvā paccavekkhati. Savitakkā savicārā jhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ kāraṃ katvā paccavekkhati. Savitakkā savicārakhandhe kāraṃ katvā assādeti abhinandeti. Taṃ kāraṃ katvā rāgo uppajjeti, diṭṭhi uppajjeti. Saccetādhipatā savitakkā savicārādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkā savicāro dhammo vitakkavicāramodassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saccetādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ tattavasallaṃ samādayetvā upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ kāraṃ katvā paccavekkhati. Taṃ kāraṃ katvā vitakkā uppajjeti. Pubbe sacchikaraṇīyāni kāraṃ katvā paccavekkhati. Savitakkā savicārā jhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ kāraṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ kāraṃ katvā vitakkā uppajjeti. Savitakkā savicārakhandhe kāraṃ katvā assādeti abhinandeti. Taṃ kāraṃ katvā vitakkā uppajjeti. Saccetādhipatā savitakkā savicārādhipatā vitakkassa adhipatipaccayena paccayo. Savitakkā savicāro dhammo vitakkavicārassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Saccetādhipatā savitakkā savicārādhipatā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Savitakkā savicāro dhammo savitakkā savicārassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sacetādipato savitakka savirādipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Savitakkasavicāra dhammo vitakkavicāramattassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa adhipato paccayena paccayo. Sacetādhipato savitakkasavirādipato vitakkassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Savitakkasavicāra dhammo savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa adhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato sacetādhipato ārammaṇādhipato tiṇṇaṃ tattavasallaṃ samādiyitvā upasathakammam katvā taṃ karaṃ katvā paccavekkhato. Taṃ karaṃ katvā savitakkasavicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanto. Pubbe saciṇṇanīkaraṃ katvā paccavekkhato. Savitakkasavicārajhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhato. Taṃ karaṃ katvā savitakkasavicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanto. Savitakkasavicārakhandhe karaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ karaṃ katvā savitakkasavicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanto. Sacetādhipato savitakkasavicārādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca adhipato paccayena paccayo. Savitakkasavicāra dhammo savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa adhipato paccayena paccayo. Sacetādhipato savitakkasavicārādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Avitakkavicāramattā dhammo vitakkavicāramattassa dhammassa adhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato sacetādhipato ārammaṇādhipato avitakkavicāramattā jhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhato. Taṃ karaṃ katvā vitakkā uppajjato. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca karaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ karaṃ katvā vitakkā uppajjato. Sacetādhipato avitakkavicāramattādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipato paccayena paccayo. Avitakkavicāramattā dhammo savitakkasavicārassa dhammassa adhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato avitakkavicāramattā jhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhato. Taṃ karaṃ katvā savitakkasavicārakhandhe uppajjanto. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca karaṃ katvā assādetha abhinandeto. Taṃ karaṃ katvā rāgo uppajjato, diṭṭhi uppajjato. Avitakkavicāramattā dhammo vitakkavicārassa dhammassa adhipato paccayena paccayo. Sacetādhipato avitakkavicāramattādhipato vicārassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Avitakkavicāramattā dhammo vitakkavicāramattassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa adhipato paccayena paccayo. Sacetādhipato avitakkavicāramattādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipato paccayena paccayo. Avitakkavicāramattā dhammo savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa adhipato paccayena paccayo. Ārammaṇādhipato avitakkavicāramattā jhāne vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhato. Taṃ karaṃ katvā savitakkasavicārakhandhe ca vitakkā ca uppajjanto. Avittakkavitarāmo tikkhaṇḍe vitakkañca kataṃ katvā osadhetvā abhinandetvā. Taṃ kataṃ katvā savitakkā savirāgakkhandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicāradhammo vitakkavicārassa dhammo sadhipatitapaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato saccetādhipato. Ārammaṇādhipato nibbennaṃ vitakkavicāro sammakko saphalo savicārassa ca adhipatipaccayena paccayo. Saccetādhipato avitakkavicārādhipato saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Avitakkavicāradhammo savitakkasavicārassa dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ariyā vitakkavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ kataṃ katvā savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Ariyā nibbennaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Nibbennaṃ kutarabhusavuttena sa savitakkasavicāro sammakko saphalo sadhipatipaccayena paccayo. Cakkhaṃ kataṃ katvā osadhetvā abhinandetvā. Taṃ kataṃ katvā rāgo uppajjatha, diṭṭhi uppajjatha. Saddaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthaṃ. Avitakkavicāre khandhe ca vicārañca kataṃ katvā osadhetvā abhinandetvā. Taṃ kataṃ katvā rāgo uppajjatha, diṭṭhi uppajjatha. Avitakkavicāradhammo vitakkavicārāmo tassa dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ariyā vitakkavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ kataṃ katvā vitakkā uppajjatha. Ariyā nibbennaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Nibbennaṃ vitakkavicārāmo tassa sammakko saphalo savitakkassa ca adhipatipaccayena paccayo. Cakkhaṃ pavatthaṃ. Avitakkavicāre khandhe ca vicārañca kataṃ katvā osadhetvā abhinandetvā. Taṃ kataṃ katvā vitakkā uppajjatha. Avitakkavicāradhammo vitakkavicārāmo tassa ca avitakkavicārassa ca dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato nibbennaṃ vitakkavicārāmo tassa sammakko saphalo savicārassa ca adhipatipaccayena paccayo. Avitakkavicāradhammo savitakkasavicārassa ca vitakkavicārāmo tassa ca dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato ariyā vitakkavicārā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Taṃ kataṃ katvā savitakkasavicārakkhandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Ariyā nibbennaṃ kataṃ katvā paccavekkhanti. Nibbennaṃ kutarabhusavittakkassa ca vuttena savitakkassa ca savitakkasavicāro sammakko savitakkassa ca savitakkasavicāro saphalo savitakkassa ca adhipatipaccayena paccayo. Cakkhaṃ kataṃ katvā pavatthaṃ. Avitakkavicāre khandhe ca vicārañca kataṃ katvā osadhetvā abhinandetvā. Taṃ kataṃ katvā savitakkasavicārakkhandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Avitakkavicārāmo tassa ca avitakkavicārā ca dhammā savitakkasavicārassa dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato avitakkavicārāmo tikkhaṇḍe ca vicārañca kataṃ katvā savitakkasavicārakkhandhā uppajjanti. Avitakkavicārāmo tassa ca avitakkavicārā ca dhammā avitakkavicārāmo tassa dhammo sadhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipato avitakkavicārāmo tikkhaṇḍe ca vicārañca kataṃ katvā vitakkā uppajjatha. Avitakkavicāramātā ca vitakkavicārā dhammā, savitakkasavicārā sā ca vitakkavicāramātā sā ca dhammā, sadhipatipaccayenaṃ paccayo. Ārammaṇādhipatā avitakkavicāramātā khandhe ca vicārañca kataṃ katvā savitakkasavicārā khandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramātā ca dhammā, savitakkasavicārā sā dhammā, sadhipatipaccayenaṃ paccayo. Ārammaṇādhipatā savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca kataṃ katvā savitakkasavicārā khandhe uppajjanti. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramātā ca dhammā, avitakkavicāramātā sā dhammā, sadhipatipaccayenaṃ paccayo. Ārammaṇādhipatā savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca kataṃ katvā vitakkā uppajjati. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramātā ca dhammā, savitakkasavicārā sā ca vitakkavicāramātā sā ca dhammā, sadhipatipaccayenaṃ paccayo. Ārammaṇādhipatā savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca kataṃ katvā savitakkasavicārā khandhe ca vitakkā ca uppajjanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก๊าสวย ฉันป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก๊าสวย ฉันป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเก๊าสวย ฉันป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 ละเอา